Ndak ado tarekam tadi, doh. Ah, Kak Bunduang patuik lah lari, eh. Awak lapan, eh? Iyo. Di ma awak namo ko? Manga siko ko? Manga. Ma, jalan-jalan. Jalan-jalan. Keliling. Keliling kota Kuala Lumpur. Ah, tu, ah. Tu apo namo tu tinggi tu, tu? Nan tinggi tu apo tu? Ah, namo. Iyo, apo ko? Urang jaguang yo. Ah. Oh, wai. Ah. Mantap. Ah, bantu like, subscribe, komen, share Alif Official. Oke, guys, kami di Kuala Lumpur. Ah, ini air ini. Air pancut. Selamat datang KLCC. Welcome. Selamat datang. Ah, cak dong, beda. Nari-nari dia. Mamancut-mancut airnya, guys. Tinggi, tinggi airnya, mamancut, guys. Suasana petang di Kuala Lumpur, KLCC. Ha, belakang saya. Ha, lagi, pusing lagi. Ha, tu luar nah, tunggu seksi situ. Bangunnya tinggi, guys. Ni, guys. Ha. Tinggi bangunannya, guys. Gedung pencakar langit. Ke sana lagi. Nah, urang nunggu taksi, eh. Urang nunggu taksi. Oke, guys. Barasiah kamera kau. Hai. Oke, guys, teman-teman. Ah, siko rancak duduak. Hah? Hah? Kami lagi berada di KLCC Kuala Lumpur. YouTuber. YouTuber, YouTuber. Siapa tu? Hai. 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 What do you want? Iya, air belesoh. Air belesoh, itu zaman belesoh aja. Air belesoh aja. Ya. Terima kasih lah. Yo. Dua dulu. Di Senayan tadi buat ya? Di satu urang dia pulang, Senayan buat. Hah? Neta, neta. Asuang ni, awak asuang baik. Karajo iyo, man. Ah, karajo iyo, anu, tapi santai lah. Bah? Ini orang cuti, orang hari ni. Ya, apa, bukan, ya? Hah? Ya, ya, ya. Anu, di ma tingga ko? Pak Deni, Eti. Jauah ko? Ndak. Di Cangkat. Dakek rumah. Dakek. Bara jam tu, satangah jam? Ndak sampai doh. Kalau di rumah Sinta, 5 minik, lah itu pun. Ampia tu. Ma nan dompet ko? Hah? Nyo ngaleh di Kuala Lumpur, eh? Iya. Apo ngaleh? Dompet tali pinggang. Ah, mantap tu, kunci tali pinggang, kan? Kunci tali pinggang, oh. Iya. Ah. Oh, kunci tali pinggang mau pakai tu, coba tahu tu. Iya. Tapi nyo sampai ya, panas kalua tu, tu. Kalua, ndak buat nyo, nyo songok je, kan? Takuik, ya. Iya. Tapi, ndak buat, nyo songok. Hah? Ya. Surang aja. Nyo pakai tunggak. Tolonglah. Tadi urang Korea tu. Korea, antah Korea Utara, antah Korea Selatan. Nyo pun ndak pandai bahaso Inggris doh. Hah? Nyo pun ndak pandai bahaso Inggris doh. Awak lagi parah bahaso Inggris awak. Yes, yes jo no tu nyo. Yes, no jo kan. Iya. Nyo nantu we doh. Parah lo, nyo ndak mau baraja doh. Foto lah sinan tu, ah, jalan lah tu, eh, jalan lah tu. Jalan lah, lu kau ambiak video, eh. Jalan lah. Ada kawan-kawannyo lah. Jalan kamai, jalan ningkin. Iya. Ha. Buek jalan lucu-lucu, eh. Kau cuang, lucu lah. Ndak nampak, eh, cubo tanang lah. Ndak nampak? Ndak, ado nampak cubo tu. Ndak, maksudnyo lah jalai. Alah. Matoari tu lah. Suasana petang di KLCC, guys. Nah, ini air pancut namanya, guys. Airnya mandacik-dacik airnya. Kita buat siaran langsung tak boleh, guys. Jaringan kurang bagus. Hah? Deh. Manga, manga, Cu? Manga? Santai. Santai. Oh. Ma, kopi ndak ado doh. Aia putiah aja. Pesanlah kopi. sekitar KLCC. Baco langang tu, langang, banda langang ko kami, ya. Lah, dia sibuk foto tak bakal tu. Hah? Dia lagi bawa foto tak? Ya. Ah, awak kami ti langang tu, eh. Bantuak e langang ko, sunyi, sunyi di keramaian. Ayo. Perasaan langang awak kami. Iyo. Marasa yo. Wah, caro lai. Bawa kamari lai. Dah cari lo siko, ciek. Tu nya bawa botol balakang dah. Ya. Tu lah. Ada lah. Kada malu-maluan, buluihnyo balu. Makin malam makin sero. Nyo lah balampu, aia tu balampu ko tu. Makin petang, makin ramai. Makin malam, makin ramai. Sekarang jam 5.38 waktu Malaysia. Kini ko kalua awak jalan je baru. Mati aia apo tu? Bimiak masin. Ah, lenggok-lenggok aia tu. Ah, naiak, naiak. Ilang kok, cari. Boleh, sinek leh. Tingga lakek leh. Ah, kalau rekam baru, ah. Ya. Bersih ya? Ini pinik. Ini pinik. Oh. ilang kok. Cari. Boleh, sinek leh. Tinggal lakek leh. Makin rami, makin rami, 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 rami. Ah, pilihlah, pilihlah, pilihlah. Lelong, lelong, lelong murah-murah, lelong murah-murah. Ah, pilihlah, pilihlah, pilihlah. Kau, kau, kucing. Hah? Dan? Foto ko video? Ajab.